bienestar ta nos prioridat. Esaki ta djis pa bo sa. Mira aki, e kos aki no ta manera un kek. Mi tin un goso no. Kada bia di nobo ora ku mi ta riba kaya mi ta tende un hende ta bisa, Djis pa bo sa. Anto ami tin ku bisa, Ya bo sa. Mira aki, e kos aki ta gewoon, bo sa, e ta kousa mi un goso interno. Mi tin ku bisa bo esaki. I mi ke manda mi saludo spesial pa Abo ku ta bisa mi kada bia di nobo Renisca kòrda manda mi saludo. Awor, komo ku nan ta hopi, mi no ta kòrda nòmber di tur, pero abo ku a bisa mi ei mi ke manda un saludo spesial pa bo i un abrasote grandi grandi pa bo di unda parti ku bo ta sintonisando nos. I mi ke bisa bo, si ainda bo no a subscribe riba nos YouTube, kòrda subscribe i like nos kanal di YouTube i tambe nos Facebook like i follow nos i kompartié ya un i tur tambe por disfrutá di e informashonnan ku nos ta kompartí ku bo. Awe e tema ku nos ta ban trata ta soledat. Kiko ta soledat? Si bo wak e estudio ta bisa bo no, 80% di esnan bou di 18 aña i 40% di adulto ta eksperensiá soledat. Hopi a kometé suisidio pa motibu di esaki. Awor kiko ta soledat? Esaki nos ta ban trata. Mi ta kontinuá mesora ku nos versíkulo. Bo ta haña esaki den Juan kapítulo 6, versíkulo 35. E ta bisa asina aki, Ami ta e pan di bida. Esun ku bin serka mi lo no haña hamber, i esun ku kere den mi lo no haña set nunka. Bo a skucha e kos aki? Serka Dios no tin soledat. No ta Dios su boluntat pa bo tin un bida di hansha, un bida di ansiedat, un bida depresivo. No ta Dios su boluntat pa bo sinti bo so. Pasobra el a laga skibí den su Palabra ku serka dje bo no tin bo no ta haña set. Awor bo ta kere den su Palabra? Kon profundo bo ta kere den esaki? Mi ta laga e palabranan aki atras. Mi ta laga esaki sink i ora ku nos bini bèk for di e break, nos ta ban kontinuá kiko ta soledat. Nos stay bèk un djis djis pa bo sa. Soledat. Soledat no ta algu ku hopi ta eksperensiá i den nos pais aki bo sa kuantu hende ta eksperensiá soledat. Si bo wak den kasnan di hende grandi bo ta mira e kos aki, mira aki mes mes. Pero no ta e grupo di tersera edat aki so ta eksperensiá soledat. Bo tabata sa ku mucha tambe ta eksperensi'é? Mucha, adolesente, hendenan den relashon ta eksperensiá soledat, ke men eigenlik soledat no no ta respetá edat. E no ta mará na edat, ta algu ku nos tur ta eksperensiá. Pero e diferensha ta ku bo mester por rekonosé, asept'é i sa kon dil kuné. Konforme estudio, manera mi a menshoná bo awor den nos introdukshon, E ta bisa ki nan te ku 80% di esnan bou di 18 aña i 40% di adultonan riba 65 aña di edat ta raporta un pa tres bia ku nan ta sinti nan mes so. Anto akinan mi ta papiando no di estadistikanan di hendenan ku a raporta. Bo sa kuantu a keda sin raporta? Bo sa kuantu a komete suisidio pa motibu di soledat? Otronan a hasi nan bida miserabel, keda sin hasi kosnan, pèrdè nan mes pa miedu di ta nan so. Pues eigenlijk si bo wak bon, e tema aki ta bai hopi profundo, e ta hopi amplio. Sinembargo nos no por bai den tur e e den tur e fasetanan di soledat, pero sinembargo nos ke trata si awe kon dil kuné. i kon rekonosé, klaro. I manera mi a kuminsá menshoná kaba un ratu kiko ta soledat. Akinan e ta menshoná bo, konforme estudio e ta bisa bo soledat ta momento ku un hende ta sinti ku su nesesidat emoshonal no ta wòrdu satisfasé. Anto hende por biba un bida relativamente solitario i no ta sinti nan mes so. Pero na otro banda e hende por tin un bida sosial aparentemente hopi riku. Dus hende di tur hende, tu semper ta kontentu, semper ta alegre. Mira ki esei ta bochinchero. Pero paden e por ta inmensamente so. Dus e no ta mará kon bo ta mira e hende. Ta simplemente kon e hende ta sinti interior di dje, ke men si su nesesidat emoshonal ta wòrdu suplí. Anto e artíkulo ta sigui bisa, Soledat ta ser definí komo un sintimentu angustioso ku ta kompañá ku e persepshon ku un hende su nesesidatnan sosial ku no ta wòrdu satisfasé pa e kantidat òf spesialmente e kalidat di su relashonnan sosial. Tin hende ku ta den relashon sosial amplio den amistatnan, pero nan ta sinti nan mes so. Pero promé ku mi kontinuá den e parti aki, pasobra mi ta bai den dje, e ta importante pa komprondé di unda e bashí aki ta bin. Pa mi splika bo di unda e bashí aki ta bini, mi tin ku bai bèk ku bo den e Palabra di Dios. Pasobra Hopi kosnan ku nos ta eksperensiá ta e konsekuensianan di e efekto di soledat, e efekto di e bashí. Pero ta importante pa nos por para ketu kiko ta kousa e bashí aki. Ta importante pa bo por komprondé esaki. Anto, pa mi por splika bo esaki nos tin ku ban bèk den e Palabra di Dios. Ora ku Dios a kaba di krea hende, hende tabata perfekto. No tabata tin soledat, no tabata tin e sintimentu so aki. Pero kiko a sosodé? Despues ku piká a drenta mundu, hende a separá for di Dios. Anto debí ku hende a separá for di Dios, nan a keda ku un bashí interior. Manera Adam ku Eva a separá, si bo lesa historia den Beibel den Génesis, e ta bisa bo, mira aki, Adam a tira falta riba Eva, Eva a tira falta riba kolebra, i si bo sigui lesa historia, Adam ora ku el a mira ku Eva a kome e fruta, pa miedu di keda su so, Adam tambe a disidí di kome e fruta huntu kuné. Anto Beibel mes tambe ta bisa bo, e no ta bon pa e hòmber ta so. Ke men eigenlik e bashí ku hende tin aki ta pa motibu di e piká, pa motibu di e separashon di Dios for di hende. Anto, bo ta sinti bo so ora ku bo ta separá for di Dios. Dikon? Lòs for di loke ku mi a menshoná kaba di e motibu di piká, ta pasobra bo no ta kana konforme bo propósito i bo propósito no ta wòrdu kumplí konforme Dios tin pa bo. Bo ta ei ku mi? Pues, konsekuensia di piká ta pone ku awor ku hende a separá for di Dios, hende no tin e konekshon mas si e no buska Dios pa medio di su Palabra. Pasobra mi tin ku bisa bo esaki, ta Dios so por yena e bashí ei. Dios, lo mi a bai splika bo diferente kos, pero e punto klave pa nos por komprondé ta ku e bashí ku mi ta papia di dje awe, ku hopi ta eksperensiá, e ta kuminsá na wòrdu yená ku Dios. Si e no wòrdu yená ku Dios, tur lokual ku mi ta menshoná awe práktikamente nan por ta di yudansa, pero e ta manera un yudansa momentáneo. Pasobra ta Dios so por yena e bashí aki. Anto den e artíkulo e ta bisa bo, soledat no tin diferente konsekuensia huntu kuné. I un di e konsekuensianan ku nos lo no deseá, hopi hende ta invertí sèn den dje, a, hopi hende ta invertí sèn den dje pa no yega einan, ta bira bieu trempan. Mira aki, soledat no ta kaba ku bo interior. Bo ta bira bieu trempan, bo por haña malesanan, e ta e ta e ta e ta sientífikamente probá. Ku hendenan ku ta eksperensiá i biba den soledat, mira ki nan tin tendensia di haña preshon haltu, problema ku kurason. Asina mi por menshoná asina tantu kos ku soledat ta trese huntu kuné. Pues ta algu ku bo tin ku atendé kuné. I klaro, e ta kuminsá pa medio di estudio di e Palabra di Dios pa bo por komprondé e orígen di bo eksistensia, pa bo por wòrdu yená dor di Dios pa medio di Spiritu Santu. I un di e soledatnan ku mi ke bai papia riba dje ta e soledat ku ta kuminsá for di infansia. Dus, bo sa kuantu bia muchanan ta sinti nan so pero nan no por bisa nada na nan mayornan? Dus e ta wòrdu ku ta, e ta algu, pues e ta algu ku ta kultivá for di chikitu bai kaba na biehes. Sí, ora un mucha ta chikitu, e no por ekspresá su mes optimal fásil, dependé e mayornan ku e tin. Si e mayornan ta eksperensiá soledat, e ta difísil pa nan siña nan yunan ekspresá. Dikon? Pasobra nan no por duna algu ku nan no tin. Pero promé ku mi yega nan, laga mi kuminsá na e parti di infansia, na e parti di nos muchanan. Mucha ta eksperensiá soledat ora ku nan no por ekspresá optimal. Nan ta, nan tin miedu di haña straf, nan tin miedu di haña sla, nan tin miedu pa nan no bisa nan no. Ke men eigenlijk, si bo wak bon, e ta wòrdu kultivá for di e mucha pasobra manera e mucha bisa algu, manera e mucha ekspresá un kos ku segun nos no ta optimal, nos ta bis'é, sera bo boka, keda ketu, no, e no ta asini, paso m'a bisa, paso mama di, paso tata di. No keda argumentá, pasobra bo ta sinti manera Ku ora ku e mucha hasi e koi, bo sa e ta manera falta rèspèt. E kos aki ta hopi den nos kultura. Pero bo sa ku asina aki bo ta kultivá soledat. Bo sa kòrda bon kiko bo a menshoná? Soledat ta ora ku e nesesidat emoshonal no ta wòrdu suplí. Anto kiko hopi bia nos ta hasi ku komo mayor? Nos ta limitá e ekspreshon di e mucha, anto nos ta yena esaki ku material. Dunele loke ku e ke, dunele su tablet, telefòn, mira aki, tur e materialnan ku e ke, lag'é bisti optimal, nada malu den e kos ei. Pero nos no ta tuma tempu komuniká ku e mucha pa sa su pensamentu den su profundidat. Tuma tempu di sinta Kombersá ku e mucha. Nos ta ban wak un pelíkula, leuk, ta quality time, komo ehèmpel, pero bak dialogá ku e mucha despues puntr'é kon el haña e pelíkula, kiko el a siña for di e pelíkula. Ora ku bo ta lesa historia pa e mucha, bo ta puntr'el kiko el a komprondé pa e por relate su mes kuné, ya bo por konosé bo yu den su profundidat. Anto esakinan ta fayonan ku nos ta kometé, ku nos no ta para ketu na dje. Anto sin ku bo nota, bo ta kultivá miedu den e mucha. Anto ora ku e bira grandi, e ta krese ku e kos aki. Keme entre sero pa dies aña, e ta krese ku su nesesidat emoshonal, aparentemente, ta wòrdu suplí dor di material. Anto ora ku kos bai bon kuné na skol, esaki tambe ta otro un kos, Ora kos bai bon kuné na skol, hey great! Schouderklopje! Ha? Dun'é su dun'é su premionan. Ya, ku ta diferente tin. Sinembargo, e parti emoshonal, kon el a yega na dje, nos no ta para ketu na e kos ei. Nos no ta para ketu kuantu esfuerso e mester a hasi òf kiko e mester a hasi pa e logra e punto. Nos no ta para ketu na e kos ei. Anto e mucha ta krese keriendo ku e mester proba su mes den su sifra na skol. Proba su mes kon bon e por komportá pa e ora ei e ta bon. Anto konstantemente e mucha tin ku biba ta manera hende ta verwagt ku e ta, anto aparentemente p'e e ta okey. Anto bo sa sa unda kos aki ta bira mas doloroso? Ora ku e yega den e fase di adolesensia, ku ta kai den un otro fase di soledat. Pasobra awor na kas el a bin ta proba kaba, e mes el a siña, sorry, el a siña kaba ku ora ku e hasi tal kos e ora e ta bon. Pero si e hasi algu ku aparentemente no ta konforme lokual. ku nan ta verwagt di dje, an no, e no ta bon. Pasante ei ku mi. Anto kiko ta sosodé? Ora ku e drenta den su puberteit, kaminda e emoshonnan ta fluktua, ku e ta kuminsá konosé su mes, aki problema ta drenta. Pasobra el a krese ku e bashí emoshonal. Anto awor ora e ka den skol grandi, sí, ora e ka na skol grandi, ke men nos a pèn di middelbare skol, skol sekundario, awor e tin ku dil ku su emoshonnan, plus e tin ku dil ku e hendenan rondó di dje, hóbennan otro ku tambe ta dil ku nan emoshonnan. Mira aki, e kos aki ta bira henter un kòktel. Bo sa sa kiko ta sosodé? E soledat ta bira mas grandi, e ta sigui krese, ta sigui krese. Anto mayor aparentemente ta mira ku su yu ta bon, pero e yu inter no ta bon, pasobra lokual ku ta wòrdu yená ta e aplausonan ku e ta risibí i e balides ku e ta haña den su amistadesnan. Anto e kos aki konforme estudio ta keda te dia e bira grandi, te den biehes. Anto tin un otro un kos ku nos tambe ta hasi ku nos no ta para ketu na dje ku ta kultivá soledat. Mi ta kue awor aki e área komo mayor. Shonnan, nos ta eduká nos yunan manera mi a menshoná e forma ku nos ta eduk'é, pero komo mayor ku bo ke duna bo yu lo mehor I si abo a krese ku a wòrdu yená basá riba bon sifra na skol, bon komportashon, éksito na trabou ku ta determiná ken bo ta, kiko ta sosodé? Bo ta inkulká esaki den bo yunan. Anto e parti ku mi a mira ta sosodé hopi, anto de paso mi mes a hasi esaki den pasado i mi a gradisí Dios ku ta debí na materialnan ku mi ta studia, Mi a kambia mi forma di eduká. Nos ta inkulká den e mucha ku tur kos ta drai rondó di dje. Ke men, nos ta entregá tur kos pa e mucha ta bon ku no tin nada malu. Pero den e fase ku nos ta entregá tur kos pa e mucha ta bon, nos ta lubidá di siña e mucha tambe pa yuda nos den otro un banda. Kier men, An, nos no ta laga e mucha ku e djòp pa e siña traha, ami ta proveé tur kos p'e, p'e kaba su skol, p'e siña bon na skol. A no, trabounan di kas, bo sa no, e tin lès di skol di hasi, mi mes ta hasiel. An, mi ta mand'el e lès pasobra e tin ku desaroyá, fine, e tin ku, bo sa, bo ta bo ta desaroyá e otro talentonan tambe ku e tin, pero nos ta focus pa tur kos kontribuí na e mucha. Su desaroyo, ku ta un kos bon, pero mei mei nos no ta siña e mucha pa kuida nos i tene kuenta ku nos tambe. Anto sin ku bo nota, bo ta bezig ta eduká un mucha egoista. Bo ta kultivando un mucha egoista den e aparentemente hasiendo lo korekto. Ami ta kòrda, mi ta kòrda ora ku mi yunan tabata mas chikitu, mi ta tin e pensamentu aki, des mi yunan tin ku hunga, hasi huiswerk, bo sa pa nan desaroyá bon anto ami ta hasi trabounan di kas, ami ta hasi tur kos. Awèl, mi ta kòrda ta tin un djadumingu, mi amiga bin kas serka mi, anto el a mira mi, ami ta laba paña, mi ta ta limpia kas, mi ta kushiná, anto mi ta tin lès di skol tambe di hasi, anto mi tabata kansá. Anto e amiga di mi a bisa mi, Rena, dikon bo no ta laga bo yunan yuda bo laba paña? Dikon bo no ta laga bo yunan yuda bo limpia kas? Anto e tempu ei mi yu tabata tin dies, ocho ku shete. Anto mi ta bis'el ku no, ami ta ami ta sinti ku ta mi responsabilidat. Anto mi amiga a puntra mi un kos hopi importante e tonder e tempu ei. E di ku mi, pero Rena wak si bo hasi e kosnan aki pa nan no, ki dia nan mes ta siña? Anto lòs for di esaki, si bo keda hasi koki hasi tur kos pa nan, dia nan bira grandi no, ku abo bira grandi, kon nan ta bai hasi yuda bo bèk si bo a siña nan ku tur kos ta pa nan? Bo ta komunik'é ku mi ke men? Mi ta ta spera ku bo mi ta splikando e parti aki bon. Pues, no tin niun problema pa eduká e mucha manera mi a bisa, pero e mester ta den e balans ku e mucha mester por siña ku okey, mi ta mi tin mi lèsnan di skol pero mi tin ku yuda mama ku tata tambe. Dus mi no tin ku tuma so, pero mi tin ku duna tambe. Pasobra ora ku bo ta hasi esei, bo ta evitá ku e bashí di soledat ta bira mas grandi. Dikon? Pasobra bo ta supli e nesesidat emoshonal dor di siña e mucha ku e no tin ku risibí so, pero e tin ku duna tambe. Anto den e den e e e fase ku bosan ta hasi kos huntu na trabou, bosan, sí, ku bosan ta hasi kos huntu na kas, sorry, e ora ei bosan por tin diálogo ku otro. Bo ta siña e mucha e kos mas mihó riba vèlt den práktika. Bo ta ei ku mi i no ta simplemente laga e mucha hasi kos. Bo sa kuantu mayor ku tin moda ta laga wèksternan limpia kas? Nan ta bisa, ya, na boka e pueblo, kriá pa limpia kas. Anto mucha no ta hasi nada, no? Hasi lès so. Anto e kos ei ta trese soledat interno. E mucha ta bira un mucha no ku yen kapasidat pero bashí interno pasobra ta nos a kultiv'é. Anto e yu aki ora ke bira mas grandi e ta bai den matrimonio, e ta hunta su mes ku un otro persona, anto ke mesun ke mesun hábito di lokual ku mi a menshoná, anto al fin al kabo den matrimonio tambe lo e keda bashí. Profundo, no? Anto e kos aki soledat ta trese kuné i si nos no para ketu na dje kon e ta wòrdu kultivá, e ta trese konsekuensianan doloroso. Pues, no wak ku hende kere ku e hende aki ampas e ta kontentu, alegre, e ke men e no ta so. Mi ke bai e parti tambe, soledat den matrimonio. M'a menshoná soledat den infansia i m'a menshoná un parti kon e ta sigui desaroyá bai den e puberteit, den adolesensia. Anto kon e awor kon e mucha aki, manera m'a menshoná, e ta krese ku e soledat aki yega den matrimonio. Pero promé ku mi bai den esei, mi ke menshoná algu tambe. Den adolesensia, konforme estudio no, gran parti di hóbennan ku a kometé suisidio ta pa motibu di soledat, pa motibu ku nan ta sinti ku nan no ta bal. Keme e no ta algu ku bo por deskuidá no, e ta algu ku nos tin ku para ketu riba dje. Awor, ora ku a krese bai den matrimonio, kiko awor? Pero esaki mi ta bai dialogá ku bo despues di break. Mi ta laga e informashon aki sink, anto ora ku nos bin bèk for di e break, nos lo kontinuá ku e parti soledat den matrimonio awor. Kon deal ku esaki? Nos stay bèk un djis. Djis pa bo sa! I nos ta kontinuá ku nos tema. Promé ku e break nos a abarká basta amplio tokante di soledat, kon e ta wòrdu kultivá, su konsekuensia, dus e ta wòrdu kultivá for di chikitu yega den adolesensia i awor e persona aki ku a kultivá esaki for di chikí bira grandi awor e ta kontrahe matrimonio. Anto bo ta haña bo ku soledat den matrimonio. I bo ta puntra bo mes kon por ta tin soledat den matrimonio si e hende ta asina felismente kasá. Laga mi bisa bo esaki, Soledat den matrimonio ta kultivá debí ku e hende ta drenta den matrimonio verwagt ku esun ku el a uni kuné ta yena su bashí. Awor, si esun ku el a uni kuné tambe ta un bashí ku ta verwak esaki tin ku wòrdu yená dor di dje, aki ta bira un problema. Pasobra, kòrda, soledat no ta e bashí emoshonal ku no a wòrdu suplí. Ta esei ta soledat. Dus e no ta mará kuantu hende bo tin rondó di bo òf kon kontentu bo ta aparentemente pa tur hende mira. No, e ta mará si e nesesidat emoshonal ku bo tin interior ei ta wòrdu suplí. Anto si bo ta verwagt pa esaki wòrdu yená dor di un otro persona, bo tin un problema grandi. Pasobra niun hende no por yena e bashí ei ku no ta solamente Dios. Anto bo no por yena algu ku bo no tin. Bo ta komprendé loke mi ta bisando bo? Un glas bashí, e por yena otro glas bashí? No. Awor dos hende bashí emoshonalmente ta bai uni keriendo ku an nos ta ban ta felis pa semper. Si bo tin e ábito di pensamentu ku mi mester di un hende pa ta felis, mi mester logra ekis kos pa mi ta felis, mi mester tin tal kos pa mi ta felis, E ta bira difísil òf na modo di bisa, hamas bo por yena un otro su bashí pasobra bo mes ta bashí intern. Anto e kos aki ta solamente Dios por yen'é. Papiando di logronan, tin un fase tambe ku mi no a menshoná. Bo tabata sa ku tin soledat den éksito tambe? Sí, aparte di soledat den matrimonio, Tin soledad den éxito tambe. Pasobra bo ta lucha pa logra loke ku bo ke logra, pero ora ku bo logra loke ku bo a logra, bo ta bo so para. Bo sa dikon? Pasobra debí ku bo ke yena e bashí ei, bo ta trapa otro sin tin kunes ku otro pa bo logra e kos ku bo ke logra. Anto bo ta bezig ta kultivá bo ego. Ami tin ku yega, no ta importá mi niun otro hende. Anto ora ku bo yega, bo a haña e kos, kiko awor? E proseso pa yega tabata dushi, sí, pasobra bo ta asina konsentrá, tabata great. Pero bo a yega, kiko awor? Kiko bo ta hasi ku tur e logronan ku bo a yega na dje? Bo ta kere ku nan por yena e bashí emoshonal ei? Hamas. Anto kiko ta sosodé hopi bia? Ora hende yega einan, nan tin tendensia di pensa i sinti, Mi no tin mester di niun hende. Mi so ta okey. Ta laga mi kòrda un amistat di mi ku a bisa mi, Mira ki, Reniska, ami ta plaka mi tin mester. Mi tin mester hende, ta plaka mi tin mester pasobra mi por kumpra pan ku hende. Plaka mi tin mester pa mi kumpra pan. Awor bèrdat, bo tin mester dje plaka pa bo kumpra pan. Pero e pas interno awor, e bashí emoshonal ei, e pan por yen'é? No. Plaka por yen'é? No. Plaka ta fasilitá bo bida, pero bo por ta den soledat ku tur e plaka di mundu ku bo tin ei. Anto ta detayenan ku nos ta para ketu na dje. Anto bo sa kiko ta e kos? Diabel no tin un éksito rotundo ku nos den e área aki. Bo sa ta dikon? Pasobra nos ta desaroyá e pensamentu aki. Wak su strategia. Mi no ta konta mi kos na niun hende, pasobra niun hende no mester sa nada di mi. Esei ta e parti ei. Hóbennan no ta konta nan mayornan nada pasobra nan no ke hurt nan mayornan òf nan ta pensa, ah no, e mayor aki, òf no, sòri, mi mama, mi tata lo no komprondé mi. No, mi no ke ta peso pa otro hende. Bo a mira e pensamentunan ku e enemigu ta pone den bo mente pa laga, pa pa aislá bo for di otro, anto ya bo ta keda pará bo so. Anto laga mi bisa bo, ora bo ta keda karga bo karga bo so, bo no ta konektá ku otro, bo ta pèrdè meimei, pasobra Dios no ta usa e hendenan rondó di bo mes pa yuda bo. Awor, pa bo sa ku ken papia i ken no papia, bo mester tin e konosementu di e Palabra di Dios. Ke men no ta eksistí ku un hende ta so so pa ta oke, no, pasobra ta pará skibí den Beibel. No ta bon pa e hende ta su so. Kier men, no ta nifiká ku pasobra mi ta biba mi so òf pasobra mi no tin hende rondó di mi, mi ta safe. Bo ta juist safe ora ku bo ta konektá ku otro pasobra ora otro ta konektá ku Dios, abo konektá ku Dios, bosnan ta yena otro. Anto esaki ta kontribuí na kalidat di bida. Pero diabel no ke esei, diabel ke pa nos ta egoséntriko pasobra esei ta konsekuensia di piká. Anto ora ku bo ta bo so pará, esaki ta hiba na ansiedat, esaki ta hiba na depreshon. Anto ku ora ku bo no ta mira solushon, kiko bo ta pensa? Ya, bida kaba. Bo no ta mira sentido den bida? Anto, kiko ta bini? E e pensamentu ku a yega na e límite mas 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 kruel ku ta kometé suisidio. Un otro soledat ku tambe tin ku nos no ta para ketu na dje ta soledat den religion. Sí. Soledat den religion. Tin hopi hende ku ta drenta religion pa kambio di bida konforme nan kreensia ku e mester ta, pa logra kosnan, pa haña kosnan. Mira aki, mi tin mester felisidat, laga mi bai iglesia. Mi mester un outo, mi mester di un kasá, mi tin mester di un kas, mi ke kaba mi skol, mi ke haña, mi ke haña bon punto pa eksamen. Mira aki, bo ta drenta iglesia pa logra kosnan, pa haña kosnan. Sinembargo, serka Dios e koki no ta funshoná asina. Anto kiko ta sosodé? Bo tin konosementu dje palabra, pero dor ku bo ta enfoká pa haña kosnan, bo sa e palabra, bo ta konsiente di e palabra, pero kiko ta sosodé? Bo no ta apliká e palabra te pa bo tin un relashon ku Dios. Anto yori bo ta bashí den religion. Anto bo sa kiko ta sosodé? Bo ta kontribuí e ora ku hendenan ku ta verwagt ku abo ku tin e konosementu di Dios, abo ku ta prediká e palabra di Dios, mester ta un ehèmpel. Nan ta bisa bo asina aki ku no yu, pa motibunan di hende manera bo asina aki, nan ka drenta yu religion. Anto nan ta kere ku Dios tambe ta meun ko. Pero no, no shonnan. Esaki ta un strategia dje enemigu. Ku religion ta bon? Sí. Pasobra bo ta hunta ku hendenan di e mesun kreensia ku ta fortalesé otro. Pero e problema ta bira ora ku bo no ta desaroyá e relashon bo mes personal ku Dios pa medio dje Palabra. Einan ta bira e diferensha. Anto si bo no hasi esei, no ta importá kuantu amistat bo tin den iglesia, simplemente bo ta keda bo so. Anto e peliger ta ku e tipo di hendenan aki ku ta so den religion ta nan ke posishon di iglesia. Nan ke tin e posishon den iglesia dikon pa nan tin e poder. Pa nan tin balides den nan palabra. Ora nan bisa un kos hende ta hasi. Bo sa e kos e poder di sinti ku nan ta konta. E ku bo ta yena trabou, bo ta yena den iglesia, bo ta yena tur kaminda. Anto bo ta laga hende pensa ku Dios tambe ta mesun kos. Sinembargo, shonnan, Dios no ta asina. Ke men e forma mas klave pa kombatí soledat ta ora bo ta buska bo balor den Dios, no den hende, anto bo ta mira den e estudio di palabra, den forma e relashon, lo bo ta gradisido na Dios den tur kos, bo tin un kurason gratuito, anto bo ta konsiente ku ta pasobra Abo ta e bendishon, otro ta wòrdu bendishoná i bo tin goso den bendishoná otro. Pasobra e otro peliger di soledat ta ora ku bo tin miedu di pèrdè lokual ku bo tin, pasobra segun bo, bo balor ta den e kosnan ku bo tin. Shon, e kos aki ta serio. Hende tin miedu di pèrdè pa motibu ku nan ta pensa ku e balor, e bendishon ta den su trabou, ta den e kasá, ta den e logronan. Miéntras tantu ku ta pasobra abo ta bendishoná, otro ta wòrdu bendishoná i pasobra bo ta bendishoná, komo resultado bo ta haña e logronan ku bo tin ei, pasobra nan ta konforme e propósito ku Dios tin pa bo. Awor bo ta haña bo den un grupo di hende ku nan no sa nan balor, nan ta buska nan balor den kosnan, anto klaro dor ku nan enfoke ta einan nan no por balorá abo. Nan ke e kos ku bo tin, pero nan no sa kon balor'é pasobra nan no ta ni balorá nan mes. Awor bo no tin kontrol di otro su pensamentu, sinembargo esaki si ta hopi importante shonnan. Ora ku bo ta konsiente ku bo bendishon i bo balor ta den Dios, miedu ku desánimo no ta dominá. Komo hende bo ta ñi, Sí, mi tambe ta eksperensi'é. Pero dor ku bo tin e konfiansa den e Palabra di Dios, den e promesanan di Dios, bo ta kere firmemente i bo ta skohe. pa kere den e palabra apesar ku bo emoshonnan ta bisa bo diferente. Ke men ku bo tin miedu, sí, pero pasobra Dios a bisa ku lo mi ta ku bo, den Hosé unu nuebe ta bisa bo no tene miedu, no desmayá, pasobra mi ta ku bo. Deuteronomio 31 seis tambe ta bisa mesun kos. Proverbio tres sinku tambe ta bisa mesun kos, Konfia den Señor ku henter bo kurason i no depende di bo mes komprondementu. Kirmen, ora ku bo tin e palabranan aki den bo mente, maske ku e emoshonnan humano bini ku ta parti di nos naturalesa, e no ta hiba na e soledat, ke men e falta di e falta di e e sí, e no ta hiba na e soledat, pero bo ta keda wòrdu yená pasobra bo tin e pas interno, anto bo ta yen, bo tin goso. Bo ta ei ku mi? Bo ta komprondé lokual ku mi ta bisa bo? Pues e forma mas prof mas e forma mas efikas pa kombatí soledat i tin un bida di goso i pas ta ora bo tin e relashon ku Dios. I klaro tin diferente strategia ku bo usa, ku bo por usa. Sinembargo, e Palabra di Dios no ta kambia. Anto e ora ei lo bo ta lo bo focus ta pa hasi un otro kontentu. Anto hasiendo otro kontentu, bo ta hasi bo mes kontentu. Anto einan ta bini e vèrs ku mi ta bisa bo aki. Salmo 134, 4, Bo ta Dios su tesoro, El a duna su bida pa bo. Pues, bo ta demasiado presioso den Kristu pa bo ta desampará. Bo ta kere Dios a duna su bida pa bo tin un bida kibrá, miserabel, konstantemente den ansiedat? Absolutamente ku no! Lanta riba! Kere ku bo bendishon ta den Dios, bo balor ta den Dios. E no ta manda riba lokual ku hende ta bisa òf ta verwagt di bo. Absolutamente ku no! No limitá bo mes, pasobra Dios ta sufisiente pa yena e nesesidat emoshonal ku bo tin. I esaki ta nos tema di soledat. Asina ke nos a trata e tema di soledat. Profundo, no? Mi ta spera ku e informashon aki por drenta i hasi e kambio den bo bida pa bo no keda den e spiral di sinti bo so. Pasobra Dios a laga tur e hèrmèntnan atras pa bo ta yená i lo bo ta e grupo, lo bo kai den e grupo di persona ku maske ku nan por ta biba nan so, pero nan ta kontento tur ora. Nan ta kompartí ku otro tur ora. Ki ora ku bo ke nan ta kla pa yuda. Yes! Pasobra nan tin e goso i pas den Kristu. Shownan, esaki ta tur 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 kos pa awe. Si ta wor aki bo a wak e edishon aki, bo por wak e bek riba nos página di YouTube. Kòrda subscribe, like, share i bo por wak e tambe riba nos página di Facebook. Ben si bo no a like ainda, like, follow nos i kompartié pa un i tur tambe por wòrdu bendishoná ku e informashon aki. I mi ta finalisá ku e mesun versíkulo ku nos a inisiá nos programa kuné. Bo ta haña esaki den Juan kapítulo seis versíkulo 35. I e ta bisa asina aki, Ami ta e pan di bida. Esun ku bin serka mi lo no haña hamber. Esun ku kere den mi lo no haña set nunka. Bo a tende? Ke men serka Dios no tin soledat. Bo no por tin set, pasobra serka dje te ta fuente di bida. Dus e kos ei ta wòrdu yená konstant. Bo ta demasiado presioso pa bo ta kibrá na filangrana i demasiado ungí pa bo ta desapuntá. Mi ta laga e palabranan aki pa bo atras i nos ta topa n'e siguiente edishon di bo programa Djis pa Bo Sa.